Rebus ayam, ini aku pakai kepala, ceker, sama kerongkongan. Rebus sampai matang, sampai mendidih, dan sampai empuk ya teman-teman. Lanjut, siapkan mie, sawi, bakso, sama sosis yang udah diiris-iris. Terus bumbunya pakai cabai rawit, kencur, bawang merah, bawang putih. Habis itu kita halusin ya teman-teman di blender. Setelah itu tumis bumbu sampai harum. Habis itu masukin ke dalam kuah ayam yang udah direbus seperti ini, terus masukkan sawi. Udah deh jadi.